Wow, fresh strawberry. Thank you po sa pasalubong, Tita J. Oh, ano to? Crinkles strawberry. Ano to? Lengua de gato? Lengua de gato. No? From Baguio. Snowball. Snowball! Ito. Mallows. Wow. Ang galing ha. From Baguio. Ang dami. Peanut brittle. O, diba? Yummy, yummy. Ito parang ano to, no? Ay, ito. May pangalan siya. Ano yan? Kalagis? Turon di mani. Turon di mani. Alright. Tapos strawberry jam. Strawberry jam. Tapos Baguio wallet. Wallet from Baguio. Thank you, Tita J. Wow, sarap. Sarap tong i-ano. Anong tawag dito, ma? Ano yun, nak? Tanghulo. Tanghulo. Yan, sarap yung itanghulo. Tanghulo. Mamaya, gawin natin. Hello po! Dali na, ano sasabihin po? Salamat po, Tita Tuna. Anong Tita Tuna? Kay Tita Laila po. Tita Yaria. Tita po. Tita? Tita? Tita. Laila. Tita Yaria. Lai? Sabi mo. Salamat po, Tita Laila. Salamat po, Tita Yaria. Ang galing. Ano po binigay niya? Ito po. Binigyan ka niya ng sando. Ang ganda. Ang ganda ng tela. Presko talaga. Preskong presko. Yehey! May sando na ang baby. Oh. Diba? Roblox at dinosaur. Galing, no? Tapos may kasama pa po na kutsara at tinidor. Wow! Ang galing. Ito, oh. Cute-cute. Anything is possible. Ang galing. Yay! Ay! Ahem, ahem, ahem. Ahem, ahem. Mamam, where's your water? Asa na? Asa na yung mama mo? Ano na ka? Bye-bye na, bye-bye ka na. Bye-bye, guys. Ay, sis. Bye-bye po. Flying kiss na. Paano flying kiss? Flying kiss. Huh? Flying kiss. Gano'n, no? Gano'n ako. Yay! Oh, malikot ka na, ha? Oh, magaling na ikaw? Galing na, baby? Opa. Ah, chis. Magaling na, baby. Baby. Tupin mo, anak. Ayos mo, tupi. Wow, galing naman magtupi ng baby namin. Oh, galing ah. Yay, other one. Game. Next. Galing magtupi ng baby na yan. Ayos mo po. Ayusin. Ayos. O, yung isa pa. Is pa. Ayos. Yan. Oh, next. Ang galing. Ay, ang galing. Yay! Ang galing ng anak ko magtupi, ah. Appear.